Uncle Bertie natari patu iti dingwen pagulid na naskin atuladen awan ganyan at bando inaw daw lata asumalo oray magasinit pa iti pudot nagaragat lata oray at dasago banit na agpasan mong iti panakainanana kasta ni Uncle Bertie salas mong pet mo ti malemen tati kaya na ay panagbiyagen non alpas ti rara epi apa nagbiro panggetanen ala tiro tadandanin panagaabden yang apay tangaliday tabagam nalpay idi na amwam iti presyo iti pagay ni Uncle Bertie di pa yung isang mapapagkindi nakiinumen ngayon ko na sumulit ako next grabe sumaruno apa nagtatalong raep kasi kaget anyang maton doble pa iti presyo ti abono awang pagkit danom regasyon de gasolina iti padulong ni Uncle Bertie nang isalang taltalong di nang sa ang masakan tati pakelen iti pamilyan tatay baro mga paspasakit ng asawa nagragsak di pakasana balisir tu'y balisirta ngayon mga kumantay may sana hektarya kasta ni Uncle Bertie salas mong pengo ti malemen anyang narigat di metlang lubang aye adang na puko ni Uncle Bertie isupayan nagpagpagapsen ala tiro madlawalo makaye at ang may sa amalen nakita ni Uncle Bertie nakatugaw agkat paperang kamuleng-leng awanen iti matalong inaamin ang nalakong awang pagket ken kuwan at magtaripato parbangon no agriin apa nagugot iti kamotin idi sumangpet si malibugan ni Uncle Bertie dagiti anak na agrama na pungo na nagraranadaan na panbimisita dakkel na baliwan dagiti anak na iti kinagaget yung malalaging kwana at ang inhinyero doktor ken na abogada ni Uncle Bertie anyang ata ubrana kasta ni Uncle Bertie salas mong pengo ti malemen pinday na anak na pasyaren nalakunan idagdagana ta pinagpaaral na ngemitan mansyon ti balay na sikang ay karupa ang mamungkat isuna ni Uncle Bertie na tangkay isuna aramidan na di amin kadagitay anak na agsupalitay kumamit din kuwana agsupalitay